Akka ihi, i tikkelt nniḍen, récapitulons. Ad nuɣal s wadda d acu yebɣa ad t-id-nawi ṣṣbeḥ-agi. Yeffeɣ-d lexbar deg yiḍ sɣur la JSK, belli tarbaɛt n la JSK ad turar s deux matchs importants, en amical, bien sûr, mais c'est des calibres intéressants. Tamezwarut contre le Chabab n Bizerte le 3 septembre. Ma d lmatch nniḍen contre le Club Africain n Tunes le 5 septembre. Deg unnar Cadli Zwiṭen di Tunes tamaneɣt, la capitale tunisienne. Voilà, bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akini ṣṣbeḥ-it, axaṭer deg yiḍ i d-yeffeɣ usali akini, d amezwaru i f ara wen-id-awiɣ fell-as. Ass-akini ad d-yili le tirage au sort diɣenni, amek i s-qqaren, le tirage au sort, le championnat. Donc le championnat aseggas-akini. Donc ad nwali, mdda kan ad d-yeffeɣ le tirage au sort, ad t-xedmen, ad awen-id-nawi wid wara turar akkit la JSK, la phase aller, mbeɛd la phase retour, c'est belmeqlub. Voilà. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di ṣṣbeḥ-agi-ni, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, mazal ad d-awiɣ.